Anai ama hăng bơni kơ adơi amai adơi ayŏng ta mơ̆ng čuh mơ̆ng hrơi sa tal pă. Hmư̆ hiăp Markô črăn 5, mơ̆ng glông 1 truh pơ 20. Gơñu trŭn pơ kơdih ia, pơ kual ƀing Gêrasa. Yêsu trŭn mơ̆ng song, lơm anŭn pơlŭt sa čô yang sat ngă, tơbiă mơ̆ng pơsat, rai bưp Yêsu Khua. Pô anŭn dŏ amăng pơsat hăng ƀu hmâo hlơi dưi čăp ñu ôh, hăng hriăng kŏn dưi lơi, kơyuadah lu wơ̆t laih arăng pơanuh ñu akă hăng čuăk, samơ̆ čuăk ñu pơtơi hĭ, anuh ñu pơčah hĭ, ƀu hmâo hlơi dưi pơsang ñu ôh. Nanao mơ̆ng hrơi mlam amăng pơsat hăng čư̆ ñu hur rek hrek hăng mă pơtâo rek, pơtâo rơga rek ñu pô. Ƀuh Yêsu mơ̆ng ataih, gơ̆ đuaĭ nao ƀôn kơkuh kơ Yêsu Khua hăng ur kraih hăng laĭ: Hơgĕt tơlơi kâo hmâo hăng Ih, ơ Yêsu Khua, Ană Khua Yang Adai Pô Kơtlung? Mơ̆ng anăn Khua Yang Adai kâo kwưh, anăm pơtơnap kâo ôh. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ yang sat, tơbiă bĕ mơ̆ng pô anai. Hăng Yêsu tơña ñu: Hlơi anăn ŏng? Ñu laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Anăn kâo Khul, yua kơ ƀing gơmơi lu tơpul, lu pô. Hăng gơñu kwưh kơwăn Yêsu Khua anăm pơđuaĭ gơñu gah rơngiao kual anŭn ôh. Ƀơi anŭn kơter kơtuai čư̆ hmâo tơpul bơbui lu tŭ ƀơ̆ng. Anŭn ƀing yang sat kwưh Yêsu Khua: Pơđar bĕ ƀing gơmơi pơ tơpul bơbui anŭn, kiăng kơ ƀing gơmơi mŭt amăng ƀing gơ̆. Hăng Yêsu Khua brơi yơh ƀing yang sat tơbiă hăng mŭt amăng tơpul bơbui anŭn. Tơpul bơbui đuaĭ mơ̆ng tơpĭk kriăng kơdư hăng kơdâo amăng ia rơsĭ. Biă hmâo 2000 drơi djai kơdram abih amăng ia rơsĭ. Ƀing pô wai bơbui đuaĭ nao ră ruai amăng kơđông hăng amăng kual, hăng arăng rai laĭ hơgĕt jing laih. Gơñu nao truh pơ Yêsu Khua hăng ƀuh pô sa khul yang ngă ding dŏ čŭt sum ao jing tơngal glaĭ. Hăng gơñu huĭ djơdjir. Ƀing pô ƀuh laih ruai glaĭ hiư̆m anŏ anŭn jing laih kơ pô yang ngă hăng tơpul bơbui. Anŭn gơñu pơphun rơkâo Yêsu Khua brơi tơbiă mơ̆ng kual gơñu. Lơm Yêsu Khua đĭ song, pô yang ngă kwưh rơkâo Yêsu brơi gơñu dŏ tŏm, samơ̆ Yêsu ƀu brơi ôh. Hăng ñu laĭ kơ pô anŭn: Glaĭ bĕ pơ sang tŏm gŏp djuai ih, laih anŭn pơthâo brơi kơ pô gơñu dŭm mơta Khua Adai khăp pap ngă brơi laih kơ ih. Pô anŭn nao hăng pơphun pơhmư̆ hing amăng kual Đêkapôli djŏp tơlơi prŏng prin Yêsu Khua ngă laih brơi kơ ñu abih bang lăng hling. Bơni kơ Khua Yang. Amen. Yua pô yang sat ngă anai, ñu hmư̆ hing Yêsu ñu rai mơ̆ng ia, ñu kơdih ia, ñu rai, ñu trŭn. Lơm yang sat anŭn ñu pơlŭt sa čô ñu tơbiă mơ̆ng bưp hăng Yêsu Khua. Pô anŭn tơlơi yang sat ngă ƀu thâo suaih sa anŭn ôh, dŏ nao pơsat yơh arăng čăp ñu kăn dưi lơi. Arăng hriăng, mă hriăng tơlơi arăng Kă hăng hriăng kăn ƀu tui lui mơ̆n, pô yang sat ngă anŭn. Kơ yua kơ jing ñu lu wơ̆t laih mơ̆ng arăng pơnuh ñu. Pơnuh tơlơi ngă čuăk, yua tơlơi prăk, kă prăk hăng tơlơi tloh mơ̆n. Mă hriăng tloh mơ̆n. Tơlơi yang sat ngă kơ ñu. Ƀu tui pô pơsang ñu ôh. Anŭn truh ñu bưp hăng Yêsu Khua, ñu kâo hăng Yêsu Khua ñu tơm rĭk mă pơtâo rơga, ƀuh Yêsu Khua ñu trŭn đuaĭ nao pơ Yêsu Khua ñu, tơlơi lŏ ŭt kơkuh kơ Yêsu Khua. Ñu mă tơlŏ pơtâo ñu rĭk ƀơi tơda ñu. Ñu čang kơ Yêsu pơtlaih kơ ñu mơ̆ng tơlơi yang sat ngă kơ ñu. Anŭn truh anŭn yang sat ñu lĕ anŭn. Yua ta rơkâo ta lĕ, ơ Yêsu, ih pap brơi kâo, ih pơtlaih brơi kâo. Čang kơ yang sat tơbiă đuaĭ mơ̆ng kâo. Tơlơi anŭn biă anŭn, yua ta mơ̆ tơm ƀing yang sat ñu kwưh mă. Anŭn kâo mơ̆, ih brơi kơ mơi nao dŏ mơ̆ng tơpul bui dih. Anŭn Yêsu čơčơi nao, jing yang sat nao mŭt mơ̆ng tơpul bui. Anŭn tơpul bui ñu đuaĭ. Tơter mơ̆ng tơkai čư̆, pơkơdâo abih mơ̆ng ia rơsĭ, ñu pơđŭng hĭ, djai kơdăm abih mơ̆ng ia rơsĭ. Anai yơh, jing čơkơi anŭn tơlơi ñu suaih yơh, tơlơi mơ̆ng tơlơi ñu yang sat ngă kơ ñu. Truh kơ ñu suaih, ñu tlaih yơh, ñu čut tơlơi sum ao jing hĭ tơngal glaĭ yơh, tơlơi tơngal glaĭ yơh, yua kơ ñu mơ̆ pran jua ñu gưt. Mơ̆ hing Yêsu ñu đuaĭ nao, ñu tŏ tơŭt. Anŭn truh ñu tơngal glaĭ, tơlơi čang kơ čơtiŏ kơ Yêsu, Yêsu ñu lĕ pơbrơi đuaĭ tui ôh. Čang kơ anŭn pô yang sat ngă anŭn čang hĭ pơhmư̆ brơi mơ̆ng khul, mơ̆ng kual, čang pơhmư̆ brơi, pơhmư̆ hing, tơlơi Yêsu ñu tui pơtlaih, tui pơsuaih ƀing tơlơi yang sat ngă anai. Anŭn Yêsu pơbrơi čơtiŏ tui ñu ôh, čang kơ đuaĭ ñu wĭt pơ kơnung djuai gơ̆p djuai ñu, čang pơhmư̆ brơi tơlơi Yêsu ñu thâo tơlơi mơnuih yang sat ngă tŭ nanao mơ̆ng sat ta mơ̆ jing tơ pơsuaih hĭ, tơtlaih hĭ, mơ̆ jing hĭ, thâo čut sum ao. Anŭn ta bơni mơ̆ng Khua Yang Adai, bơni Yêsu Khua mơ̆n. Ñu yơh pô mơyang ñu thâo pơtlaih thâo anŭn. Anŭn ta yơh kâo anai kâo mĭn mơ̆ng mĕt pran jua kâo. Čang kơ kâo tiăng kơhmal hăng iâu laĭ nanao. Anŭn thâo tơtlaih, thâo Yêsu ñu thâo pơsuaih brơi đa kơ tơlơi yang sat. Đa hĭ tơjuă yang sat ñu hyu tơplač anai. Kâo bơni kơ Ama, bơni abih bang ƀing ta mơ̆n.